yn cael llawer o hwyl. Edrychwch, mae pob un wedi troi yn chrysalis nawr. Mae nhw gyd yna chi'n gallu gweld. Gyda ni un, dau, tri, pedwar. We've got four chrysalises. A heddiw, ni'n mynd I fod yn ei gwaith ar pethau hir a byr. Long and short. Hir a byr. Ydych chi'n gallu gwneud dau lindys, un hir ac un byr. Edrych, rydw I wedi gwneud rhai. Mae gen I un lindys hir fan hyn. Ac mae gen I un, helo, wedi colli glister. Lindys byr, edrychwch un hir ac un byr. A heddiw, rydyn ni'n mynd I fesur nhw. We're going to measure them. Ni'n mynd I ddefnyddio blociau, neu pasta, neu beth bynnag sy'n gyda chi yn y tŷ, whatever you've got at home, I fesur nhw. Mae gen i'r lindys hir a'r byr fan hyn, ac mae gen I blociau pren. A beth fi'n mynd I wneud? Fi'n mynd I gosod y blociau drws nesaf i'r lindys er mwyn mesur I weld sawl bloc yw'r lindys. So I'm going to put the blocks next to the caterpillar to see how many blocks is our long caterpillar, a lindys hir, a sawl blocks, and how many blocks yw'r lindys byr, our short caterpillar. Dyma ni, gewn ni weld. Dwi'n mynd I roi'r blociau a wedyn dwi'n mynd I gyfri. A nawr ni'n mynd I gyfri. Sawl bloc yw lindys hir. Ydych chi'n gallu cyfri gyda fi? Un, dau, tri, pedwar, pump, chwech, saith, wyth, naw. Mae'r lindys hir yn mesur naw bloc. Gewn ni weld yr un byr. Un, dau, tri, pedwar, pump. Mae'r lindys byr yn mesur pump bloc. Ydych chi yn gallu creu lindys hir a lindys byr? Ac ydych chi yn gallu mesur eich lindys gan ddefnyddio unrhyw beth sydd gyda chi yn y tŷ? Pob lwc!